Oh, lipusin mo. Kausapin mo siya. Happy trip! Ikaw Philippines! Happy trip! Welcome Philippines na! Coffee is your name, okay? Okay. Coffee! Ang laki mo! Grabe, laki niya! Ang tangkad niya, Diyos ko Lord! Nakakayak. Ah. Nakakayak. Oo. Hello na kay nanay, tsaka kay tatay. Coffee! Oh. You're so lucky. Yeah, you have a new home. Yeah. Yeah. Oo. Someone. Ila. Happy. Inay. Hello. Hello. Wait lang. Nagugutom na ata. Kumain na ba to? Ano?